Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ndai Christmas mahkawn, carol mahkawn na lu ai shaloi, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Christmas carol mahkawn gaw ndai shaning tup n na lu i, ndai hkying ten hta she anhte na lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju shakawn ai hku re. Shawng nnan, dai na anhte mungga hkam la na matu, Chyum daw langai mi hti yu ga. Luka laika, Luka laika daw kaba 12, daw kaji 4 kaw na 7 anhte mu jang rau hti yu ga i. Luka laika daw kaba 2, daw kaji 4 kaw na 7 mu jang rau hti yu ga. Yawsep mung Dawi a kashu kasha hte rau aru arat rai nga ai majaw, Galile mung na Nazaret mare kaw nna Yuda mung na Betlehem ngu ai Dawi a mare de, shi mahtan da ai num Mari hte rau amying shalawm na matu lung wa ai. Mari chyawm gaw na-um nasin hkrum nga ai. Dai yang e naw nga yang, shangai nhtoi hku nna shi gaw shadang sha alat shangai wa sai. Nbat hte kayawp nhtawm, ushat wakang hta kaleng tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jarawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Ndai sumla hpe yu shaloi, anit nu wa ni myit hta kaning nga hkam sha ai kun i? Christmas ahkying ten du wa shaloi i, anhte shara magup hta yu ga nga jang, Christmas hte seng ai mawn sumli lam hpe anhte mu lu ai i. Christmas hpun zawn re ni ngut jang, nampan awan i, ndai awan tsawm ai wan zunre ni grai law i, Christmas hte seng na mawn sumli lam, Santa Claus zunre ni i, amyu myu mawn sumli lam galaw ai. Anhte nu wa hpunau ni hpe ngai dai hte seng na kachyi mi san yu ai. Nu wa hpunau ni ma, gara hpe grau nna ra sharawng ai. Ndai Christmas hte seng ai myen hku tingke ta i, sign i, Christmas hte seng ai ndai mawn sumli lam hta, gara hpe grau nna ra sharawng awng ai rai. Gara hpe grau nna yu tsawm dum ai, nu wa hpunau ni a myit hta. Nkau mi gaw Christmas hpun tsawm tsawm re ma hkai da ni nga i, Christmas hpun tsawm tsawm re plastic hte galaw da i, plastic hte galaw da i. Grai tsawm ai ni ma nga ai. Madu ra ai mawn sumli lam nga na re i. Rai timung, ngai ndai Chyum laika hti na myit htaw langai hkam sha ai nga ai. Dai gaw hpa ta ngu jang, Christmas mawn sumli ai lam hta, ushat wakang hte seng na kadai mung mawn sumli ai lam nau n mu ga i. Anhte nu wa hpunau ni nta gaw, ushat wakang mawn sumli da nga i. Ushat wakang. Ushat wakang hte seng na mawn sumli lam nau n nga i. Anhte Christmas grai tsawm ai awan ni shadu da ai, grai tsawm ai Christmas hpun i, htin shu i, htin marau hpun ni hta wan shakap nna, grai tsawm ai sumla ni man shakap ai. Dai hku mawn sumli ai lam nga timung, ushat wakang hte seng na mawn sumli lam nga gaw nga timung, n mu lu ai daram re i, n mu lu ai daram re. Dai ni ndai ushat wakang hte seng na myit kaw grai hkam sha lu ai. Ndai Madu Yesu hte grau nna ngyi htep ai shara gaw ushat wakang rai ngu hkam sha i, ushat wakang. Ndai Mari hte Yawsep gaw hkrun lam sa ma wa shaloi, Mari gaw ndai mahkum i, shangai wa na mahka rai timung, galoi shangai na re n chye. Ya na hku nga yang, ndai ultrasound gyet da na due date kadai ya shani re ngu chye jang, hkyen lajang na gara de mung n sa tau hkrau na nga taw na re. Rai timung, dai shaloi dai hku n chye majaw, Mari hte Yawsep gaw dai hku sa, hkrun lam sa na lam kaw du shaloi, ma shangai na matu byin wa ai. Dai shaloi, manam jarawp kaw sa ai shaloi, gara shara kaw mung shara n nga ai, Madu Yesu a matu shara n nga ai. Madu Yesu hkring sa la na shangai na matu shara, jaw na matu shara n nga ai, dai. Rai yang, Madu Yesu grau shangai da nga jang, masha ni n manam ai shara, manam n nga ai ginsum langai gaw, dai ginsum gaw hpa rai da nga jang, nga ulawng i, nga ulawng. Dai nga ulawng kaw shangai wa shaloi, ushat wakang nga ai, dai ushat wakang kaw she, ni ndai hpa da, nga sha ai i, anga sha ai i hku ni ma nga na re i, lama ma nga na re. Dai hpe nyep da di na, Yesu hpe dai kaw kaleng tawn da ai, tawn da ai ngu Chyum laika ka da ai. Ndai hpe yu shaloi myit kaw i, myit kaw, myit grai hkam sha ai lam nga ai. Mungkan ting a yubak mara hpe gun la kau ya na, anhte a dagam dala hpe jahtum kau ya na, anhte a i ari ahpri ai lam yawng hpe ban sa jaw na Madu Yesu shangai wa na hpe i, anhte gaw kabu gara ai myit hte hkap hkalum la ra na re ni? Kabu gara ai myit hte hkap hkalum la na, hkap tau la ra na re, kabu ra na re. Rai timung, dai hku hkap tau ai masha langai mung n nga wa ai. Dai shara jaw ai nta, langai mung n nga wa ai. Madu Yesu gaw, bai na Madu Yesu gaw shana nhtoi hta shangai wa, shana. Shana shangai de, shani shangai ma loi gaw shai na re i, ya na ten gaw, ya hte nga ai ten ladaw, hkying ten ladaw hta gaw, hkying 24 gara ten hta shangai timung hpa n ra i, hkying 24 gara ten hta shangai timung awan nga ai, yawng hkum tsup ai. Rai timung, dai ahkying ten hta nga yang, shana re yang shachyi na wan mung yak na re i, Madu Yesu gaw hkrun lam sa ai majaw grau na yak n re, dat mi mung hpai hkawm na n re i, anhte dai hku myit yu ga nga jang, atsin ayang myit yu ga nga jang, shani shangai yang chyawm gaw i, myi mu lu ai majaw, lai mi gaw hkyem sa na loi loi na re, shana shangai majaw, yak hkak ai lam mung nga na re. Hpa na Madu Yesu gaw shana ai shangai wa rai, nhtoi htoi wa shaloi shangai yang n mai i. Nu wa hpunau ni dai hku myit ga i, Madu Yesu shangai de seng na atsin yang hkam sha yu ga i. Anhte ndai ten hta hkam sha yu ga i, laga ten hta n hkam sha timung, Christmas ahkying ten hta anhte hkam sha yu ga. Hpa na shana ai shangai wa ai. Lachyum gaw hpa ta, Anhte mungkan ga gaw ningsin mungkan re ai, ningsin mungkan. Anhte asak hkrung lam gaw ningsin sha nga ai. Dai ningsin gaw nhtoi re ai Madu Yesu hpe dat ya ai, ngu na chyum re. Nhtoi re ai Madu Yesu hpe, dai ningsin hta htoi tu lu na matu, anhte lam n dam na matu, anhte ahtu kataw ai n hkrum na matu, anhte hpe nhtoi jaw mayu ai ngu ai lachyum hpe hkam sha lu ai i. Madu Yesu shangai wa lam yawng hpe anhte gaw i, dai hku ahpa atang yu shalai kau na matu langai mung n lawm ai i. Madu Yesu shangai wa lam hpe myit yu yang, ahpa atang langai mung dai hku sha madat shalai kau na, yu shalai kau na, hti shalai kau na n nga i. Langai hkrai hpe myit yu ga jang, hpa na shana e shangai wa ta i, hpa na u shat wa kang wa shangai wa ta, nga shara gawk i, ginsum langai sha pyi n nga i, masha rawng ai, masha ni shingbyi ai gawk langai i, kaning rai gawk rai tim masha rawng ai gawk langai ngai pyi n nga i, kaning rai na, dusat hpe rawng da ai ulawng kata gaw, hpa na shangai a ta? Yawng hte gaw, anhte myit sawn sumru na matu i, anhte dai hte seng ai lachyum hkam sha lu na matu, Karai Kasang gaw yaw shada lam nga ai. Yawng hpe up hkang ai, yawng a Madu re ai Karai Kasang gaw, Madu Yesu hpe nga na shara, shangai na shara sha pyi n lu jaw ai i, ngu myit yu ga yang, n mai byin ai le i, lu jaw ai, jaw nan lu jaw ai. Rai tim, hpa na dai hku matsan shayan re shangai hkrum ai ta? Anhte a myit masin hpe sharin ya mayu ai lam nga ai, dai hte seng na. U shat wa kang gaw, nga ulawng kaw re majaw, manam na re i, anhte ndai chyi grawng n reng hpa da, wa hkalai i, wa hkalai nga ma i, lama ma kawa na re i. Grai maza ai shara re. Maza ai, maza shabat re ai shara, manam shakram re, anhte asak hkrung lam gaw Madu Yesu shangai wa ai. Madu Yesu hpe Karai Kasang gaw dat ya ai. Anhte hpe jahten seng mayu ai, shachyoi shapra ya mayu ai ngu lachyum re. Ndai gaw, ndai tawng u shat wa kang hte seng nang nye na myit hta hkam sha lu ai, hkam sha lam re ai i. U shat wa kang gaw hpa na Madu Yesu gaw shangai na ahkaw hkang lu ta nga yang, man taw ai majaw, shara man taw ai majaw re i. Rai timung, masha ni yup ai ndai manam jarawp shara i. Dai shara hkan gaw hpa hpring taw ta? Manam ni hpring taw i. Manam ni hkrai hpring taw ai. Shara n man ai gaw Madu Yesu shangai n mai ai i. Nga ulawng kaw rai timung, shara man taw majaw, Madu Yesu shara lu ai, shangai na matu ahkaw ahkang lu ai i. Myit mungkan lahkawng nga ai ngu tsun i, sara kaba tsun wa ai. Myit mungkan lahkawng, nambat langai gaw hpa ta? Nga ulawng myit ulawng, nga ulawng zawn re, myit mungkan i, myit masin, myit masa. Langai mi gaw hpa ta? Manam ni hkring ai manam jarawp zawn re, myit mungkan, myit masa i. Manam jarawp zawn re myit masa gaw kaning rai ta i? Hpa de hpring taw ta i? Manam ni de hpring taw ai. Anhte na mai kaja lam, madu na myit mau mawn ai lam, myen hku yang madu na achyan asi i? Anhte a myit mang ai lam hte sha hpring taw ai i? Anhte na myit masin kata gaw dai hte sha hpring taw majaw, mungga re ai Madu Yesu, mungga gaw shara n lu ai, mungga gaw dai gaw, mungga bang na matu shara n man masai i? Nkau mi gaw dai gaw hpa hpring taw ta? Myit ru myit tsang ai lam de hpring taw ai i? Nkau mi gaw dai gaw hpa ta? Yawn hkyen ai lam de hpring taw ai. Nkau mi gaw hpa ta? Madu na kabu hpa lam de hpring taw ai. Dai hku hpring taw ai myit mungkan, manam jarawp hte bung ai myit mungkan i, manam jarawp hte bung ai. Dai shara wa Madu Yesu n mai shangai ai. Rai timung, nga ulawng hpe yu shaloi, hpa n nga ai man taw ai i? Nga ulawng ngu ai shara kadai gaw sa mayu na ta i? Nga ulawng ngu ai shara, matsat shabat re shara, anhte na myit, anhte na hkrang re ai i, anhte na hkrang re ai. Madu gaw, matsat shabat re wa re ai, n hkru n shawp ai wa re ai. Ndai hku madu na hkrang hpe bai myit dum ai shaloi, myit hpe grit nyam na grai loi wa i? Myit grit nyam na matu grai yak ai ni gaw hpa majaw ta nga yang, madu na hkrang hpe malap mat ai majaw le, n re i? Madu na hkrang hpe malap mat ai shaloi, myit grit nyam na grai yak wa i? Rai majaw, myit grit nyam na matu shawng nnan anhte na hkrang hpe myit dum ra, anhte na hkrang hpe chye ra, anhte na hkrang hpe bai sawk sagawn yu ra, anhte na hkrang hpe mu shaloi, hpa n re nga hka, ngai gaw mara sip re ai, matsat shabat re wa re, Madu Yesu ngai hpe hkye na matu yu sa wa re, ngai gaw n ging dan ai wa re, dai majaw grai chyeju dum ai. Ndai gaw nga awlawng myit mungkan ai. Madu gade ram n shawk n kap ai Madu na hkrang hpe bai mu lu shaloi, myit n grit nyam yang nan n mai masai, myit n grit nyam yang n mai masai. Anhte nu wa hpunau ni dai ni, Madu Yesu hte grai nyi htep ai sara wa gara ta nga jang, nga awlawng u shat wa kang rai, u shat wa kang. Dai ni anhte na myit masin kata gaw, u shat wa kang hpe mawn sumli da ga, i. Anhte nta gaw, i, Christmas tree zawn re ni lama ma grai tsawm ai mawn sumli da tim, anhte na myit masin kata gaw, u shat wa kang hte mawn sumli da ga, ya, anhte gaw grai grit nyam ai ni re, grai kaji htum ai ni re. Madu Yesu gaw, anhte hpe matsan dum ai na matu yu sa wa re, grai chyeju hte hpring tsup wa, grai chyeju dum ai myit byin wa. Dai majaw, shana nhtoi hta shangai wa hpe ma myit kaw hkam sha lu ai i, u shat wa kang hta shangai wa ai lachyum hpe ma hkam sha lu ai. Rai yang, Chyum laika langai hpe hti yu ga i. Mahte laika, daw kaba 2, daw kaji, gade da, 2, daw kaji 3 hte 4 hti yu i, daw kaji 3 hte 4. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte hte rau myit kahpra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni nlang hte hpe jahpawng da nhtawm, Hkristu hpe kanang shangai dat na maru ta, nga nna shanhte hpe jasan mu ai. Anhte nu wa hpunau ni ndai kaw yu shaloi, Herod hkawhkam gaw shiga langai hpe na ai, dai hpe na jang myit grai kahpra nga ai, myit grai kahpra. Hpa shiga re ta, nu wa hpunau ni dai gaw? Dai ni madung ndai tsun yu i, hpa shiga hpe na lu a ta? Myit kahpra ai, da, myit kahpra ai. Aw, myit kahpra ai nga i, grai chyeju kaba sai. Myit kahpra, masin kahpra ai. Aw, re nga, myit kahpra ai, kajawng ai, re nga, myit kahpra ai, myit kahpra nga ai. Hpa shiga na myit kahpra re? Hpa shiga hpe na na myit kahpra re? Ndai sagu rem ai ni nga i, sagu rem ni na shiga myit kahpra shiga i, kabu hpa shiga i, nachying kabu hpa shiga i, grai kaba ai kabu hpa shiga hpe na ai ngu tsun ai. Yang shiga gaw maren sha re n re i, rai timung, Herod hkawhkam a matu gaw myit kahpra shiga re taw nga ai, myit kahpra shiga. Hpa majaw ta nga yang, Yuda mung, Yuda masha ni a hkawhkam shangai wa na re. Ya anhte ndai Magu hpaji rawng ni gaw, anhte Sinpraw mung gaw, dai hkawhkam wa a shata jan hpe anhte mu lu sai, dai majaw ya shi kanang rai nga ta, ngu na wa san ai. Herod hkawhkam gaw dai hpe na shaloi grai kajawng ma li, myit kahpra. Ya ngai hkawhkam rai nga le, ya hkawhkam kadai naw rai na ta, i? Ya ngai n si shi ai, i? Ya ngai naw sak hkrung taw ai. Ngai sak hkrung taw shaloi hkawhkam langai mi bai nga na i? Ndai lam gaw n mai byin ai, i? Grai myit kahpra ai. Ngai si ngut jang ma nye na kasha hkawhkam byin na n re i? Herod hkawhkam a kasha gaw hkawhkam bai byin na re. Ya hkawhkam langai paw pru nga jang gaw, ndai kadai re ta i? Grai myit kahpra ai. Shi na myit kahpra ai lam gaw hpa ta i? Shi na hkawhkam arawng aya sum na, htum na hpe hkrit ai majaw, shi hkum shi makawp maga mayu majaw, Madu Yesu shangai wa timung, n kabu ai ni nga i? Dai gaw Herod hkawhkam re. Dai majaw, hpaji rawng ai ni, Magu hpaji rawng ai ni, dai gaw Madu Yesu n nga re hpe chye shaloi, shata jan hpe bai yu nna, Madu Yesu nga ai shara de bai sa ai, Madu Yesu hpe mu lu sai. Madu Yesu hpe mu ngut ai hpang, Karai Kasang gaw shanhte hpe lam madun ya ai, dai hku bai n mai wa ai, dai hku wa jang, Herod hkawhkam gaw shanhte hpe san na, Madu Yesu hpe wa sat na re. Dai majaw Madu Yesu hte hkrum ngut ai hpang, shanhte hpe Karai Kasang gaw lam, laga lam hku wa shangun ai. Madu Yesu hte hkrum ngut jang wa ai lam n bung ai i, hkawm ai lam n bung ai re, lachyum. Madu Yesu hpe n hkrum shi ai shaloi gara de sa ta? Hkawhkam wang de sa ma wa n re i? Hkawhkam wang de sa ma. Rai tim, Madu Yesu hte hkrum ngut ai hpang gaw, gara de sa ta? Karai Kasang sa shangun ai hku sa sai i. Karai Kasang sa shangun hku sa. Anhte nu wa hpunau ni ma Madu Yesu hte hkrung ngut sai ni re. Anhte sa ra na lam nga ai, anhte hpe madun da ai lam nga ai. Rai yang, ndai grai tsan ai shara kaw na sa wa ai, Marku hpaji rawng ni, ma Madu Yesu hte hkrum ai, Madu Yesu hte mu lu ai, grai grit nyem ai, kadai ta? Sagu re ma ni ma i, hkawhkam re Madu Yesu hte hkrum lu ai i, grai tsan ai kaw na sa wa timung, gara kaw Madu Yesu nga re n chye timung, hkrum na hkawhkang lu ai. Rai timung, dai anyi sha nga taw kadai ta? Dai Yerusalem mare kaw anyi sha nga taw ai Herod hkawhkam gaw Madu Yesu hpe n mu ai n re i, nu wa hpunau ni? Gade tam tim n mu ai. Ya Marku hpaji rawng ni, ngai hpe hkalem sai, grai pawt i, Chyum laika hpe hti yu yang, grai pawt shingtawng ai da. Dai majaw, shi na ali ama ni yawng hpe dat na i, ya Betlehem mare sa mu, sa tam mu i, 2 ning ma yawng hpe sat kau ra ai. 2 ning lu ma yawng hpe sat ra ai. Dai majaw shawng nnan anhte kadai hpe tam mu ta? Chyum laika gaw azin ayang n-ga tai let anhte dai hku myit yu ga i. Shawng nnan Herod hkawhkam ni hpe tam, ndai hpa da aw, Marku hpaji rawng ni mu hkra tam mu i. Ya dai ni gara de rai ma sai kun? Mu ai hte kalang la san u i. Madu Yesu ndai shangai wa na hkawhkam gaw kadai re ta, gara kaw nga ta? Shanhte hpe san la u, ngut jang shanhte hpe sat kau u, i, lama dai hku byin na kun n chye i, dai hku tsun na re grai pawt ai. Hpa majaw ngai hpe, ngai Herod hkawhkam hpe masu gwi ai wa re i, dai ni gaw grai pawt ai. Chyum laika gaw anhte dai hku n-ga tai tim, hkawhkam wa ga, hkawhkam hpe masu jang gara hku byin na ta? Asak hkyem sa lu na i? Asak hkyem sa lu na i, si katut na i? Hkawhkam hpe masu jang gaw, n loi i? Yawm du htum gaw, htawng rawng hkrum na kun n chye i? Dai majaw, grai pawt na hkan tam tim n mu lu ai i? Masha grai law law de tam, shi na ali ma ni grai law law tam tim n mu lu ai. Karai Kasang gaw mu na ahkang n jaw ai, nu wa hpunau ni. Hpa majaw ta? Madu Yesu hpe shi mu mayu gaw hpa majaw mu mayu re, nu wa hpunau ni? Sat mayu ai majaw n re i? Madu Yesu hpe sat mayu majaw hkan tam na mu na ahkang n jaw ai. Kadai gaw Madu Yesu hpe n mu lu a ta nga jang, Madu Yesu hpe sat ai wa le, Madu Yesu hpe sat mayu ai myit rawng ai ni gaw n mu lu ai. Dai gaw anyi sha nga tim hkan tam tim n mu ai. Ndai, ndan re mahkrum matup gaw kadai ma hkrum ga ta? Dawi hkawhkam ma hkrum ga i? Shawlu hkawhkam ma hkan tam, hkan wang na tam timung, dai kaw sha makoi gawp taw tim n mu hkraw taw nga i? Ya ma dai hku re, Madu Yesu hpe sat na matu hkan tam tim, Karai Kasang gaw ahkang n jaw ai. Madu Yesu hpe sat mayu ai majaw, Madu Yesu hpe n mu lu ai. Rai timung, grai tsan kaw na du wa timung, Madu Yesu hpe i, Madu Yesu a man hta dingnyawm mayu ai, nawku mayu ai. Ndai myit rawng ai hpe Madu Yesu gaw mu hkam ai i, mu shangun ai, lam shut wa timung, ding ai lam de bai shaga la ai. Rai yang, anhte nu wa ni, anhte gaw Madu Yesu hpe sat ai ni rai i, n sat ai ni rai i, Chyum laika bai hti yu ga i? Yawhan laika daw kaba 8 kaji 37 kaw hti yu i, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 37. Nanhte Abraham a amyu rai nga myit dai gaw, ngai chye nga nngai, rai timung, nye a ga nanhte hta n rawng nga malit dai majaw, ngai hpe sat kau na nanhte tam nga myit dai. Yesu gaw Yuda masha ni hpe ndai ga tsun ai, nanhte gaw Abraham a kasha ni hpe ngai chye ai, rai timung, nanhte a ga, nanhte a myit hta i, nye ga n rawng ai majaw, ngai hpe sat na matu nanhte tam taw nga ai. Madu Yesu a ga, mungga re i, mungga. Mungga myit hta n rawng ai gaw, Madu Yesu hpe sat na matu tam gyam taw ai wa re ngu tsun ai n re i, nu wa hpunau ni? Anhte myit hta mungga n nga gaw, Madu Yesu hpe sat na matu gyam taw hte bung ai, ngu tsun ai mungga. Mungga na lu shaloi, ndai mungga gaw nli hte bung ai i, anhte na myit masin ngu ai ndai ga, myit masin kaja ai ga, ndai gaw mungga gaw asak rawng ai mungga nli tum hkrat wa shaloi, ndai mungga hpa byin wa na ta? Hpun kaba wa na i, hpun byin wa na, galu kaba wa na, asi si wa na re. Rai timung, dai nli tum hpe sat kau ai i, n mai si wa. Dai majaw, anhte na lu ai mungga, anhte myit masin kata kaw n tawk ka da jang, n bang da jang, ndai gaw Madu Yesu hpe sat kau hte maren sha re, mungga hpe kabai kau hte maren sha re i. Mungga hte Madu Yesu hpe n mai hkrum la sai. Mungga hte Madu Yesu hpe n mai hkrum la sai. Anhte nu wa hpunau ni, anhte ya ndai kaw nga taw, grai tsan gang hkat ai i. Rai timung, anhte hpa lang na mu hkrum taw ta i, ya online i, dai internet, ya Zoom application, ndai lang na anhte myi man chyaw re mu lu ai i. Ndai hpe jai lang na mu lu taw ai. Ya Madu Karai Kasang hte hkrum na nga jang ma hpa jai lang na ta? Mungga jai lang na re. Lama na ndai internet hkrat ma hte kalang da i, ndai kaw pat mat na re, mu lu na n re sai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hte hkrum na, Madu Yesu hte hkrum na matu, mungga gaw matut mahkai ya re i, mungga. Ndai mungga myit hta n nga jang, Madu Yesu hte n mai mu ai, n mai hkrum ai. Herod hkawhkam sha Madu Yesu hpe sat na matu dam kyam ai n rai nga ai. Anhte myit masin kata gaw mungga n nga jang, Madu Yesu hpe kabai kau ai hte bung ai, sat kau ai hte bung ai, n mai hkrum sai. Dai majaw, ndai Luka laika daw kaba 15 gaw kadai nga ta? Dam mat ai kasha hte, kawa hte rau nga ai kasha nga i. Kahpu ba de kanau nga ai. Kahpu ba gaw kawa hte ani sha nga ai. Nta gaw shani jahku, shana jahku, arau shana shat sha na re, arau galoi ma shat sha na re. Arau nga taw tim kawa myit masin hte n bung ai, kawa hte myit langai sha n byin ai. Rai tim, grai tsan kaw na wa ai kadai ta? Woi sa taw pyi i myen hku, grai tsan ai kaw na wa ai kadai ta? Kanau wa, kanau wa kawa nta du shaloi hku byin ta? Kawa hte grai myit langai sha byin ai, myit lui, myit gaw lui yawng ma wa shaloi langai sha byin ai. Ani sha nga taw di myit tsan taw ai masha nga i, grai tsan taw di myit grai ngyi mat ai masha nga n ri? Luka laika daw kaba 15 gaw ndai hpe tsun dan ai. Masha arau nga taw tim, kawa hte arau nga taw tim, shani jahku arau kawa hte shat sha taw tim, myit gaw grai tsang gang hkat ai. Awa gaw ngai hpe, i, bung, awa na ga madat ai ngai hpe, i, sagu bainam Dam mat ai kasha na hkrang galai shai ma wa n ri, grai manam shakram ai palawng mung grai hawm mat sai. Lata kaw n nga masai, ta chyawm mung bai nga wa sai, yawng galai shai mat wa ai. Dai ni, grai tsan kaw na sa wa ai, Marku hpaji rawng ni ma Madu Yesu hpe mu lu ai. Ani sha nga taw Herod hkawhkam mu na hkang lu ai. Anhte nu wa ni, anhte gaw gara hku rai nga ta i? Anhte gaw grai tsan ai kaw na sa wa ni re i? Ani sha nga na n mu lu ai ni re i? Anhte mung Madu Yesu hpe mu lu na matu ahkang grai law lu ai ni re, ahkaw ahkang grai law lu ai ni re. Rai sai, dai ni, Madu Yesu hpe mu lu timung, Madu Yesu a lam hpe na lu timung, myit kahpra taw ai nga ai zawn, kadai ma naw nga a ta? Madu Yesu a lam hpe mu lu na grai kabu ai ni nga i, grai kabu wa nga, dai wa na lam ma hti u ga i, kadai re ta ngu hpe hti u ga. Ndai lam hpe Luka laika daw kaba 2, daw kaji 25 kaw na 29 du hkra, ndai lam hpe ka da hpe mu lu ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 25 kaw na 29 mu jang rau hti u ga. Ya yu mu, Shimun mying ai masha langai mi Yerusalem mare e nga ai, dai wa gaw dinghpring ai hte tara hkungga nna, Israela hpe shalan shabran na lam myit mada nga ai wa rai nga ai. Dai chyoi pra ai wenyi shi a ntsa e nga nga ai. Shi gaw dai Madu Hkristu hpe grai n mu yang, si na n rai, nga nna chyoi pra ai wenyi hte madun dan lu u ai, wenyi hte madun dan ai lu la wu ai. Daw kaji 27 kaw na 29 du hkra bai hti u ga. Dai wa gaw nawku Htingnu hta, nawku Htingnu kata de wenyi hte du sa ai kanu yan kawa gaw, Ma Yesu hpe tara htung hte maren di ya na woi sa mu ai shaloi, Shimun gaw shi a lata hte dai ma hpe pawn la nna, Karai Kasang hpe shakawn sha-a let, ning a da, N-gawn Madu e, na ga hte maren Na a mayam wa hpe ngwi pyaw ai hte ya wa shangun dat nit ga law. Ndai Shimun ngu ai masha wa, Madu Yesu gaw ya htung tara hte maren ndai matu di na matu, Yuda htung tara hte maren ndai nawku htingnu de sa wa shaloi, ndai Shimun ngu ai wa hpe hkrum ai. Shimun gaw grai dingla sai i, jadwi dingla sai. Ndai Madu Yesu hpe pawn nna grai kabu ai. Madu Yesu hpe pawn nna grai kabu na, kaning nga sa ga tsun ta? 29 gaw le, n-gawn Madu e, na a ga hte maren, na a mayam wa hpe ngwi pyaw ai hte ya wa shangun dat nit ga law i. Na a ga hte maren, kaning nga tsun da ta nga, daw kaji 26 gaw i, anhte 26 kaning nga ta? Hkristu hpe grai n mu yang si na n rai i. Wenyi hte shi gaw ndai ga sade hpe lu la ai. Hkristu hpe nang n mu yang si na n re ai da, mangut hpang she si na re. Shi gaw ndai Yuda masha ni a shalan shabran ai hpe myit mada ai wa re. Yuda masha ni gaw yawn hkyen ai, dip hkrum ai i, zingri zingrat hkrum ai, shalan shabran na matu, lawt na matu shi gaw myit mada taw wa re. Madu Yesu gaw yawn hkyen ai yawng hpe jahtum kau ai na, hkye hkrang la na wa re ngu hpe shi gaw myit mada taw shaloi, Karai Kasang gaw tsun ai, Hkristu hpe n mu lu shi yang nang si na n re ai, nga tsun da hte maren, ya shi mu lu shaloi gara hku byin ta? Grai kabu ai n re. Ngwi pyaw ai hte ya wa shangun dat nit ga law, ngu tsun ai. Ngwi pyaw hte ya wa shangun nit ga law. Myen hku kaning nga ta? Myen hku lu gaw ga da i, ငြိမ်ဝပ်စွာဆုတရသောအခွင့်ကိုပေးတော်မူ။ Ya si yang pyi mai sai i. Si ai ten du hkra hpa byin sa ta? Si ai ten du hkra, myit ru tsang na lam n nga i, myit simsa ai hte si lu sai i. Shimun ngu ai masha wa, myit simsa sai dai. Ya Madu Yesu hpe mu ai majaw, si yang pyi mai sai ngu let chyum ren ni, si yang pyi mai sai. Ndai i, simsa ai ngwi pyaw ai myit byin wa ai, hpa majaw ta i? Herod hkawhkam gaw Madu Yesu a lam na lu shaloi simsa wa n re i, myit kahpra wa ai, hkrit wa. Si du hkra shi gaw kaning rai ta? Si du hkra pawt na si ma wa n re i? Ya Herod hkawhkam ni mung ngai hpe hpa byin ta? Masu kau da sai. Ya dai gara gaw dam ma wa sai n chye ai i. Ya shanhte tsun ai, shangai wa na, hkawhkam nnan ngu wa gara gaw makoi taw kun i? Ngai dai hpe sat kau ra na re, n re yang ya, hpa ta? Nye kasha hkawhkam byin wa shaloi, nye kasha hkawhkam rawng aya hpe ma kashun na re. Dai majaw ngai sat kau ra na re. Sat kau mi timung tam n mu mat sai. Gara gaw ra nga re n chye mat sai. Dai majaw, nu hpung ni myit yu ga, Herod hkawhkam gara hku si mat wa na ngu hkam sha ai. Herod hkawhkam gara hku na si mat wa re. Chyum laika ka da i. Herod hkawhkam gara hku na si mat ai. Shawlu hkawhkam gaw ndan pala i, ndan pala hkra na si ngu ka da ai. Herod hkawhkam gaw gara hku si mat ai. Myit ru myit tsang na si mat ai n re i. Ngai sat kau ra na re ya ndai, paw pru wa na hkawhkam nan re, sat kau ra na re tim ya ngai n lu sat kau da ai. Dai majaw ya nye kasha hkawhkam byin wa shaloi ting bai jaw na kun ngu na myit tsang let si mat wa sai. Rai timung ya, Simun ngu ai masha wa gaw myit tsang ai n re i, si yang pyi mai sai, na grai kabu ai i, Madu Yesu hpe mu lu shaloi, ငြိမ်ဝပ်စွာဆုတရသောအခွင့် Myen hku i, myit simsa ai, ndai myit gaw galoi byin wa ta? Bai hti yu ga i, ndai myit galoi byin wa ta? Anhte daw kaji 28 gaw hti yu ga i, kai hkyek ai lam re, daw kaji 28 gaw, Simun gaw shi a lata hte dai ma hpe pawn la nna, Karai Kasang hpe shakawn sha-a let, ndai Simun jadwi dingla wa i, ma hpe pawn da shaloi, Madu Yesu hpe pawn da shaloi, kaning rai myit byin wa ta? Ya ngai si yang pyi mai sai, da grai kabu da i. Madu Yesu hpe pawn da shaloi, daram ting du hkra myit simsa i, si ai ten du hkra kabu na lam sha nga ai, kabu sai. Nu wa hpunau ni, Myen hku gaw ပွေ့ဖက်တယ် nga i, ပွေ့ဖက်တယ် ngu jang, ပွေ့ဖက်တယ် ngu tsun jang, kaning gara hku hkam sha ta? Pawn ai i, ahpum ai i, ပွေ့ဖက်, ahpum da ai ni. Pawn na pawn da ai, hpum na hpum da. Jinghpaw gaw kaning nga na, pawn ba ai nga re i, ပွေ့ဖက်တယ် hpe Jinghpaw gaw kaning nga na, pawn ba ai ngu na i. Madu Yesu hpe ahpum da shaloi kaning rai myit byin wa na ta? Grai myit simsa ai ngu tsun i, si yang pyi mai sai ngu tsun ai. Simun a sak hkrung lam ta, si timung kabu hpa sha nga ai, dai hpe tsun ai. Myit yawn hkyen lam, myit tsang lam n nga ai. Herod hkawhkam a sak hkrung lam kaning ta? Si du hkra myit tsang ai i, si du hkra myit tsang mu. Hpa majaw Madu Yesu hpe shi n lu sat kau da na. Rai timung, si nmu na asak hkrun lam gaw, si yang pyi mai sai, dai ram du hkra kabu ai re. Madu Yesu hpe pawn ba la shaloi, nu hpunau ni anhte hpa pawn ba da ta? Ana ahkya hpe pawn ba da i? Myit tsang ai lam hpe pawn ba da i? Ngut jang hpa ta? Ahka i, nkau mi gaw hka grai kap ai n rai i? Hka hpe pawn ba da i? Hpa hpe pawn, gara lit hpe pawn ba da i, nu hpunau ni? Karai Kasang gaw kaning nga ta? Lit li ai ni e, hkyi ba ni e, i. Dai jahkrat da u ngu tsun ai n rai i? Nye na lit hpai mu, nye na lit pawn ba mu i? Ngai na kat nak hpe hpai mu ngu tsun ai. Pawn shangun ai i, hpai shangun ai, galai kau ya n rai i? Madu Yesu hpe pawn ba u ta n rai i? Madu Yesu hpe pawn ba u. Rai yang kaning rai byin wa ta? Si nmu na myit hta byin wa ai i? Si nmu na myit hta byin wa ai, anhte myit hta mung byin wa na n rai i? Ya ngai si yang pyi mai sai, da i, dai ram du hkra myit sim sa ai, grai pyaw ai, grai kabu ai. Tsun mayu gaw, si ai ten du hkra sim sa na lam sha nga ai, Madu Yesu hpe pawn ba na asak hkrung na nga jang n rai nu hpunau ni. Madu Yesu hpe pawn ba na asak hkrung nga jang, anhte na prat htum du hkra sim sa na lam sha nga ai, ngu tsun mayu lachyum. Anhte nu hpunau ni, Madu Yesu hpe pawn ba ga, i, Myen hku nga yang poi hpe ya au. Christmas hkying ten hta shangai wa Madu Yesu hpe pawn ba ga, anhte na hkyi ba ai yawng hpe jahkrat da ga, Madu Yesu hpe pawn ba ga. Rai jang, si nmu na myit hta byin wa ai myit sim sa ai lam anhte mahkam sha lu na re. Dai matut na, kabu gara shiga chyi mi tsun na yaw. Mahte laika daw ba 2, kaji 10 kaw na 11 hti yu ai. Dai shagan hpe mu mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Marku hpaji rawng ai lam dam mat wa ai, dai shagan hpe mu shaloi grai kabu ai, anhte ndai shagan hpang hpe hkan nang ga, ndai kaw shut sai, ndai shara n re nga ai, anhte lam dam taw nga ai, ya ndai shagan hpe mu sai, dai shagan hpang hkan nang ma shaloi, ndai shagan gaw Madu Yesu nga ai shara kaw shanhte hpe lam madun ya na, shanhte mung grai kabu ai. Dai gaw hput di na i, gara kaw rai na rai nu hpunau ni, ngau lawng n re i, wa kang. Marku hpaji rawng ai ni gaw, dai shara gaw hpa byin ta, hput di di ai, hkawhkam re ai. Grai manu dan ai hpa la sa wa ta, ja, lawban, muran, kumhpa, kumhpa la sa wa. Ndai nga ulawng gaw, kadai sa hkawm yu re nga ulawng gaw i, kadai gaw nga ulawng gaw manam sa jahkrum yu na re, n rai i. Rai timung, dai nga ulawng u shat wa gang kata ta, Madu Yesu nga taw shaloi, hpa du wa ta? Hpaji rawng ai Marku masha ni du, Marku hpaji rawng ai masha ni du wa, aja mung du wa, lawban mung du wa i, muran mung du, mura mung du wa, grai manu dan ni du wa. Dai ni Madu Yesu gaw dai kumhpa la na hpa di na rai nu hpunau ni. Ma chyen ai Madu Yesu gaw dai kumhpa hpe hpa di na ta? Ndai lachyum gaw hpa rai ta? Madu Yesu du wa shaloi anhte kumhpa lu ai ngu lachyum rai. Madu Yesu shangai wa shaloi, anhte gaw kumhpa lu ai. Dai ni Madu Yesu gaw nu wa hpunau ni a myit kata gaw, myit masin kata gaw shangai wa na re. Anhte nu wa hpunau ni a myit masin kata gaw, u shat wa kang zan re i, anhte gaw gawng kya ni re, anhte gaw matsat shabat re ni re, anhte gaw n shawp n kap ai ni re, Karai Kasang hte n htan shai ni re, Karai Kasang man hta anhte gaw awu asin ni re ngu chye na shaloi, hkap la shaloi, ndai gaw u shat hte bung ai, u shat wa kang de, nga ulawng de bung ai myit masin rai sai. Dai kaw Yesu shangai wa lu ai. Madu Yesu shangai wa shaloi, kumhpa du wa i. Nu wa hpunau ni myit masin kata lam Madu Yesu shangai sai kun? Shangai wa sai, i shangai wa sai. Rai yang kumhpa du ai. Kumhpa ndai myu masum a lachyum chyi mi tsun na yaw. Kai mayat, ndai gaw muran re yaw. Nu wa ni nkau mi gaw mu ga na re. Moi ma anhte sara kaba kalang madun ga sai. Anhte Jinghpaw ga na, nu wa hpunau ni payin re lu yaw, payin shadu taw na. Muran re, muran i. Ndai muran gaw hpa rai ta? I. Ndai mung ran gaw, hka ai namchyim nga ai, hka ai, shi na namchyim gaw hka ai. Anhte asak hkrung lam hta, hka ai namchyim, hka ai namchyim hte hkrum ai ten nga i, dwi ai namchyim hte hkrum ai ten ma nga n ri. Anhte nang gup gaw, dwi ai, sau ai, hkri ai, jap ai, hka ai, amyu myu sha n ri, amyu myu sha ai. Hka timung grai mu ai, hka ai hpe ra ni ma nga n ri, naw hpunau ni. Ama ni gaw n ra li, ngai ma kaji shaloi hka n rai, tim ya kaba wa yang hpa byin na, hka ai hpe ma ra, ndai hka ai namchyim hpe ma sha ra n ri, hka yang she mu ai ni ma nga n ri, hka yang she sha mu ai baw ma nga. Rai timung, myit masin hta hkam sha ai hka ai lam gaw ra ai, naw hpunau ni. N-gup kata gaw hka na mu ai baw nga timung, myit masin kaw gaw hka yang mu ai i. Ani naw hpunau ni, Myen hku gaw hka ti de nga i. Hka ti de ngu tsun yang gaw, ndai n-gup kaw na namchyim n rai i, myit masin kaw na namchyim hte tsun ai. Myit masin kaw na hkam sha lu ai, ndai hka ai namchyim hte tsun. An naw ni naw, hka ti chin i, Myen hku tsun ai, hka ti chin. Jinghpaw wu hku tsun na ta i, hka ti chin. Hka ti chin ngu ai ndai namchyim hpe hkam sha yu ga ni, lata chyeju de sharawt yu ga. Hka ti chin, hka ai namchyim sha yu ga, ai sharawt ai lawm ai i, kadai mung n lawm ai kun ngu na i, lawm ai. Sha ga ai, akai hka ai ndai, ayang hka ti de, kalang bai n kam hkrum sai dai baw gaw i, kalang bai n kam hkrum sha sai. Ndai muran gaw grai hka ai namchyim re. Ndai namchyim kadai gaw hkam la ya ta? Madu Yesu hkam la ya i. Madu Yesu anhte a gawng malai, anhte asak hkrung lam gaw hka ai namchyim n nga sai. Madu Yesu gaw dai i hka ai hpe i yeng seng kau ya sai. Madu Yesu hkam la kau sai. Anhte shawng gaw sa nna dai hka ai hpe shi gaw hkap la kau ya. Rai yang anhte gaw, anhte asak hkrung lam hta hka ai n nga sai. Ndai hka gaw hpa rai ta yang, dagam dala hpe tsun ai, dagam dala hpe tsun ai. Machyi makaw ai hpe ma tsun ai i, dagam dala hpe ma tsun ai. Hkumhkrang machyi makaw jang, tsi tsi yang mai ai, wenyi machyi makaw jang, ngarai sa nan re, wenyi ana hkya byin yang, wenyi ana hkya gaw hpa ta, mara re. Wenyi ana hkya gaw mara. Myit masin hta mara nga ai nga jang, dai gaw wenyi hta ana hkya byin taw. Ndai gaw, dai ana kap jang, ngarai sa na re i, ndai gaw, hka ai lam e, anhte asak hkrung lam hta hka ai lam gaw, mara nga nna i, ngarai sa ai lam. Rai timung, Madu Yesu gaw ndai hpe hkam la kau sai, anhte Chyum laika 12 hti wa taw. Kai. Esaia laika daw ba 53, kaji 4, 5 hti i. Esaia laika daw ba 53, kaji 4, 5. Gaja wa shi gaw anhte a ana hkya gun kau ya nna, anhte a yawn hkyen ai hpe hpai kau nu ai. Shi gaw Karai Kasang a lata hte ari ahpri adup htwi ai hte nli nkri hkrum sha wa ai rai nga ai, nga nna anhte mahtang myit nawn ga ai. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e hkala nba hkrum nna, anhte shut hpyit ai a majaw, a hpye ai lam hkrum sha nga ai. Anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai. Shi a nma majaw anhte mai sai lu ga ai. Anhte Jinghpaw laika asan sha rai i hti yang, shi a nma majaw anhte gaw hpa ta, mai sai lu ai. Shi gaw hkala nba hkrum ai, adup ai, ari ahpri hkrum ai. Ndai hka ai namchyim, Madu Yesu yawng hkam la kau jang, anhte na matu n nga sai, anhte na matu dwi ai namchyim sha nga sai i. Dai majaw, Madu Yesu nsi hkam shi yang hkrum sha ai namchyim re ndai. Madu Yesu grai nsi hkam shi yang hkala nba ai, adup ai, htwi ai, ari ahpri hkrum ai, ndai namchyim. Ngut jang dai sha n ga ai, jen sat kau n ri, shawng zingri, zingri ngut jang jen sat kau. Ndai zingri hkam ai ari ahpri gaw, anhte a asak hkrung lam hkrum hkra wa na hka ai namchyim re i. Ndai Madu Yesu gaw hkam la kau ya sai. Anhte gaw mai sai da, dai nma majaw anhte gaw mai sai. Nma mung mai sai, ngut jang hpa da, wudang ntsa si hkam sai. Dai gaw hpa da, anhte yubak mara, yubak a shabrai si hkam Madu Yesu hkrum kau ya sai. Rai yang yubak shabrai ma naw nga ai, n nga sai. Yubak de seng ai ndai hka ai lam i, anhte hkrum sha na dagam dala ngu ai ndai hka ai lam ma n nga sai. Ndai gaw muran re, muran. Madu Yesu gaw muran la sa wa. Madu Yesu gaw ndai muran hpe hpa galaw na, ma chyangai gaw ndai muran hpe hpa di na rai ndai. Anhte hpe Karai Kasang gaw jaw mayu ai kumhpa re ngu tsun ai. Madu Yesu du wa shaloi muran ma du wa sai. Anhte asak hkrung lam hta muran ngu ai ndai hka ai hpe Madu Yesu hkam la kau sai. Anhte gaw dwi hpa lam sha nga sai. Mara n nga sai. Ana hkya n nga sai. Mai sai sai. Lawt sai. San seng sai dinghpring ai ni rai sai ngu lu chyum re. Rai yang langai hpe tsun ga i. Muran ngut jang hpa da. Lauban i, Lauban. Lauban ma grai ahkyak ai i. Lauban hpe bai yu ga. Ndai gaw, yet na ndai gaw mu ran re i, lai mi, shi na nsam gaw lai mi hkyang ai, chyang ai lawm ai i, ndai lai mi, ndai mu ran, lawban ran gaw nga, lai mi htoi ai i, htoi nsam ndai lawban re. Ndai lawban gaw hpa ta i, lawban gaw grai hawm ai, grai manam pyaw ai re i. Chyum laika hti yu ga, Jaw Jau laika daw kaba 16, Jaw Jau laika daw kaba 16 kaji 12 kaw na 13 hti yu ga i. Bai shi gaw Yehowa a man e nga ai tawn hkungri na grung ai wan n-ga wan ban hta jahpring la nhtawm, mani ai lawban latup lang let, nba shinggan kata de la shang wa na rai wu ai. Shaloi shi si ai n hkrum na matu, dai lawban a sangau sakse sumpu a ntsa hta chyeju magap hte mawng bun hkra, Yehowa man e lawban dai hpe wan ban hta bang nat na rai wu ai. Ndai hkinjawng agyi, ndai hkinjawng agyi, Israela masha ni a hkinjawng agyi kaba kadai ta? Ndai hpa taw, Arung re i, Arung. Arung gaw san seng chyoi pra ai kata dihtum shara kaw shang ai shaloi, i, ndai sumpan sum i, ga shaka sum shang ai shaloi hpa byin ta? Ndai lawban latup mi la nna, wan nat shamawng na wan hkut de i, hawm ai wan hkut, wan hkut de dai gawk hpe jahpring da na she dai kata de shang ra. N rai yang, dai shang ai wa i si hkrum na kun i, mara nga jang si hkrum. Mawshe gaw bum tsan yu ai shaloi kaning rai ta? Mawshe myi man grai tu ai majaw, grai htoi taw majaw, Mawshe na myi man magap kau, anhte n mai yu ai ngu tsun ai ni, Israela masha ni. Israela masha ni gaw mara galaw taw ai wa re, mara nga majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hte hpring na yu wa ai Mawshe a myi man hpe n mai yu taw nga ai. Dai majaw Karai Kasang ma Israela masha ni hkrum nang nga jang, sumwi hte magap na yu wa n re i, Karai Kasang shi hkum shi magap da, n re yang yawng si mat na re. Dai majaw, hkinjawng agyi wa ma, dai kata de shang ai shaloi, san seng chyoi pra ai gawk htingnu kata de shang ai shaloi ma, wan hkut shamawng dat ra ai, wan hkut hte magap dat na she Karai Kasang kaw shang na ga shaga ra. Dai majaw, lawban ai lachyum gaw hpa ta? I, hawm pyaw ai, Karai Kasang a man hta hawm pyaw ai, ngut jang hpa ta? Si ai kaw na lawt ai lam re, si ai kaw na lawt ai lam. Magap kau ya i, wan hkut hte magap kau ya ai shaloi, dai hkinjawng agyi wa gaw, si ai kaw na lawt lu ai. Dai ni lawban anhte sakhkrung lam gaw kumhpa lu la sai. Anhte sakhkrung lam hta si ai kaw na lawt sai. Nambat langai hkum masha gaw hkumhkrang si ai, nambat lahkawng wenyi si n rai i. Anhte gaw wenyi si kaw na lawt lu sai. Si ai lam n nga sai, anhte sakhkrung lam n rai. Yubak a shabrai si ai lam re. Dai Madu Yesu a marang e anhte gaw htani htana asak lu la ai ngu tsun ai n rai i. Rai yang, lawban ngu anhte a matu bungli galaw ya ai, anhte a matu bungli galaw ya ai, hkinjawng agyi wa, anhte a gawng malai, Karai Kasang a man hta bungli galaw ya ai hkinjawng agyi wa re, lawban, hkinjawng agyi ndai gaw, lawban hpe lang nna, Karai Kasang a man e htinglup htinglai galaw ya ai. Kai, Chyum laika ngai hpe hti u ga, hpang jahtum i. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 29, hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa hpe hkap mu yang, mungkan ga yubak hpe gun la kau ya ai Karai Kasang a su kasha hpe yu mu. Madu Yesu, mungkan ga yubak gun la kau ya sai ngu tsun ai ni. Hkritung mara n re, shut hpyit ai mara n re i, lahkawng garan ta ai, shinggyim anhte Hkristan hpung masha ni gaw. Chyum laika yu nga jang, n garan ta ai, mungkan ga yubak yawng hpe tsun ai, hkritung shangai wa majaw, hkritung mara nga ai, dai majaw yubak galaw ai, yubak yawng hte hpe la kau ya sai ngu tsun ai. Dai yubak la kau na yubak a shabrai hpa ta? Si ai lam re. Wudang ntsa jen hkam ai shaloi Madu Yesu kaning nga tsun ta? Yawhan laika daw kaba 19 kaji 30 gaw, Yesu gaw dai ntsin jahkri hpe hkap lu ngut jang, ngut ma sali ai, nga nhtawm baw nga di nna, nsa hti kau wu ai, ngut sai, ngu tsun ai. Hpa ngut a ta? Yubak a malai si hkam ai lam, yubak kaw na hkye hkrang la ai lam ngut sai. Ngut sai ngut jang, mara n nga sai ngu lachyum rai. Shabrai wa ngut sai. Wa kau sai nga jang, anhte nu wa ni hpa lachyum ta? Ahkang kap sai ngu lachyum rai i, n nga sai. Ndai ga gaw kadai tsun ai ta? Madu Yesu tsun ai ga re majaw, n masu ai, tengman ai ga i, grin ai ga re. Ngut sai nga jang, anhte mara n nga sai ngu lachyum rai. Anhte gaw mara nga ai ngu naw hkam sha jang, n ngut shi ai ngu lachyum rai mat sai. Dai majaw Madu Yesu ngut sai nga majaw, mara n nga sai. Roma laika daw kaba 4 kaji 25, anhte galoi mung hti yu ga Chyum laika re i. Dai Madu Yesu gaw anhte shut hpyit ai a matu, ap kau hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu, hkrung sharawt la hkrum mu ai, nu ai. Madu Yesu anhte matu yubak shabrai jaw ngu sai, si hkam sai, makoi mayang kau sai. Ndai gaw si hkam ai lam re. Madu Yesu hkrung rat shaloi anhte hpa byin sai ta? Dinghpring ai ngu tsun ai, dinghpring na matu ngu tsun ai. Rai yang, kai Roma laika 8 kaji 33, Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi shara, kadai wa mi mara shagun lu na ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Karai Kasang lata la hkrum ai ni re da. Karai Kasang gaw dinghpring da shangun ai ni re. Madu Yesu hkrung rai majaw, anhte gaw dinghpring sai re la i? Madu Yesu si hkam ai majaw, mara ngut mat sai. Hpa mara ta? Mara yawng hte ngut mat sai. Dai majaw, Madu Yesu hkrung rai shaloi anhte gaw dinghpring sai. Ya gaw dinghpring ai lata la hkrum ai ni rai sai da. Yang kadai gaw mara shagun na, n dinghpring ai, mara naw nga ai, mara naw kap ai ngu kadai gaw mara shagun lu na ta? Kadai mara n mai shagun ai. Ngai Karai Kasang lata la ai wa re, ngai shading jahpring da ai wa re. Anhte hkum anhte ma mara n mai shagun ai. Ndai hpe tsun ai. Rai yang, hpa na mara n mai shagun ai ngu i, na hpang shadum langai hti ga daw i, aten minit 2 ram na jaw raw. Hpang shadum, hpa na mara n mai shagun ai ta kai, nanhte nu wa hpunau ni i? Mara galaw ai le, mara naw galaw ai le, rai timung, mara nga ai ngu mara n mai shagun mat sai da. Hpa na ta? 1 Yawhan laika daw kaba 2, kaji 1 hte i. Ngai shu ngai sha ni e, nanhte yubak n galaw myit ga, ndai hte gaw ngai nanhte hpe ka dat nngai, rai timung, masha langai ngai yubak galaw hkrup yang gaw, dai Kawa a man e htinglu htinglai ya ai wa, Yesu Hkristu ngu ai dinghpring ai Madu gaw anhte lu ga ai. Anhte lu la ai gaw hpa ta? Kawa a man e htinglu htinglai galaw ya ai Madu Yesu Hkristu i. Hpa htinglu htinglai galaw ya re? Anhte mara, anhte shut hpyit ai lam bai nga yang timung, anhte mara yawng hte hpe Madu Yesu gaw yang seng kau ya sai, mara n nga sai ngu Karai Kasang a man hta, anhte gaw htinglu htinglai ai n rai i, Madu Yesu masang e htinglu htinglai ya ai. Madu Yesu gaw, Madu Yesu hpe kamsham ai anhte yawng hte a ba re ta, hkinjawng agyi wa re, mayat, ndai kadai ta? Mayat Israela masha ni a matu, Arun gaw Laban latup mi la na i, Laban la na htinglu htinglai galaw ya zawn, Arun mung si ai kaw na lawt lu ai, dai Laban a majaw re, manam pyaw ai, Laban a sangau i, sangau. Ndai sangau a majaw Arun gaw lawt lu zawn, dai ni Arun n re, Madu Yesu, hkinjawng agyi ajet, anhte yawng a hkinjawng agyi ajet. Yesu gaw lata kaw Laban lang na i, nu hpunau ni? Lata kaw Laban lang nan re, Karai Kasang a man kaw nan, ndai gaw kadai nga ta, anhte kadai hpe ga shadawn tsun na, anhte ga shadawn tsun na, yawng hte, anhte yawng hte hpe, kanu kana, anhte kanu kana kahpu ni gaw, mara n nga sai Karai Kasang e, wa e, htinglu htinglai ya ai hkinjawng agyi wa rai. Dai ni Laban gaw anhte a matu htinglu htinglai ya ai, anhte a si ai hpe, si ai lam hpe tawm la kau ya ai, jahkring kau ya ai lachyum re. Ndai mungga hpe hkam la shaloi, Madu Yesu hpe anhte hkap la shaloi, kamsham ai shaloi, Madu Yesu hpe sha lu la n rai, Laban man lu la sai, mura man lu la sai, aja gaw tsun n ra sai, aja gaw yawng mu ga, yawng chye, aja gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam san seng chyoi pra ai lam rai, Karai Kasang a chyoi pra san seng ai hpe, hkau, sumsing mungdan hpe ga shadawn jaw ai rai i, ja ma anhte lu la sai, mara n nga sai i, anhte a matu htinglu htinglai ya sai nga jang, hpang jahtum hpa sha nga na ta? Anhte a matu sumsing mungdan sha nga sai ni? Anhte a matu sumsing mungdan sha nga sai. Anhte sak hkrung lam kumhpa masum lu la sai, ngu nu hpunau ni. Dai ni na Christmas hta, nu hpunau ni, dai hku sha, i, ya Christmas hpe wu di di n mai galaw majaw, home Christmas galaw ma i, nta kaw sha. Home Christmas ni, nta Christmas galaw na shalai kau n re sha, i, dai ning ma. Ndai kumhpa masum hpe hkap la nna, i, Karai Kasang a, i, kabu gara shaman chyeju hkap la lu na matu, ndai mungga hpe ndaram, sakse n-gun jaw mayu re, sakse hkam n-gun jaw mayu re, chyeju kaba sai kyu hpyi ga. Karai Kasang wa e, dai ni, nang wa Madu Yesu shangai wa ai hte seng na, Mahte laika daw kaba 2, Luka laika daw kaba 2 hta anhte rau hkaja lai wa sai. Herod hkawhkam gaw Madu Yesu a nam la lu shaloi, myit kahpra nna, si ten du hkra myit kahpra let, pawt sindawng let, myit tsang let, si ma wa sai. Rai timung, Simun gaw Madu Yesu a lam na lu nna, Madu Yesu hpe mu lu shaloi, dai Madu Yesu hpe pawn ba da shaloi, si ai ten du hkra ngwi pyaw ai hte si lu na ahkang lu ai, ngu Chyum laika gaw ka da Karai Kasang wa ai. Dai ni anhte nu hpunau sak hkrung lam hta ma, anhte gaw mayak manghkang hpe pawn ba da n re sha, ru yak jam jau ai hpe pawn ba da n re sha, ana ahkya hpe pawn ba da n re sha, dai Madu Yesu hpe pawn ba da shaloi, dai Madu Yesu hpe anhte gaw manat manoi taw shaloi, Anhte asak hkrung lam hta ma, shi mun hkam sha lu ai, ding, ngwi pyaw ai, simsa ai myit, kabu gara myit Karai Kasang wa jaw bang ya na ring ngu kamsham ai Karai Kasang wa e. Karai Kasang wa e, dai ni Madu Yesu shangai wa shaloi, kumhpa masum du wa ai. Grai matsat shaprat re nga lawng hta rai timung, Madu Yesu du sa wa ai kaw nna, Marku hpaji rawng ni ma hpu di di let, dai kaw Madu Yesu hpe nawku dingnyawm ai, ngut jang, grai manu dan ai ja, lauban, muran ma la sa wa, ndai gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai kumhpa re ai. Muran ngu ai ndai hka ai namchyim, Madu Yesu yawng hkam la kau sai majaw, anhte asak hkrung lam gaw hka ai namchyim n nga sai. Lauban ngu ai ndai manam pyaw ai asak hkrung lam re, anhte a matu htinglu htinglai ya ai Karai Kasang wa nchyang mayam Madu Yesu re, anhte asak hkrung lam si lam, si hkrum ai lam n nga sai. Asak hkrung ai lam lu sai ngu ai ndai ni, ndai kumhpa pyi ma, ndai mungga marang e hkam la lu majaw chyeju shakawn ai, Jinghpaw lamang kaw shang lawm taw nga ai, ndai nbung hta shang lawm taw nga ai, nu wa hpunau ni yawng hte asak hkrung lam hta ma, Madu Yesu gaw anhte mara yawng hte hpe la kau ya sai, anhte a matu kumhpa jaw da sai, anhte mara n nga sai, dinghpring ni sai, hpang jahtum anhte a matu Karai Kasang gaw aja, ja mungdan, sumsing mungdan lajang da sai, yawng hte ndai shaman chyeju lu la na matu Karai Kasang wa madun lam madun ya rit, Jinghpaw lamang hpe ma madun na Karai Kasang wa lam madun ya rit, dai na mungga hkam la na ahkying ten jaw majaw chyeju shakawn ai. Yesu mying nsang hta akyu hpyi let, ndai jahpawng hpe hpungdim ap nawng ga Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai, dai na dai anhte la hpung hpawng ma nga majaw, Yangon lamang de hpe rap ga, anhte